Tourist boro khe parachute bikhlai ou, ron sing khe. O harong wo parachute bikhlaimo rao khe. Bo khe uaingsa broi rao tongthaoh mi ja, ja khe pai tong ha. Jang bo khe haphung. Borao khe. Ro, je bo phai berai ni phai di. Berai ni mai ou bo zaga wo. Jang bo khe, boro khe dukan rao pai tong na. Haphung naithaoma rao khe pai tong ou. Boro khe. Jang boro khe tre. Jang bai khe snow khaima zaga rao tong ou. Boro khe. Boro wo parachute bikhlaimo khe saisa rzaba. Boro parachute bikhlai mai ou, boro khe tre uaingsa rao pho. Uaingsa msa chaya rao bo khe tongpai ou, nai di berai ye. Bo khe chini Jampui, Jampui Hill wo se bo khe tong ou. Boro wo. Boro khe kláimo zaga bo khe. Bo khe kláimo zaga se bo. Bo khe kláimo zaga. Aro souhnai. Bo haphung sing yo. Ron sing yo bikhlai khe. Bo khe aini pal. Bo khe to churo konoi. Emne ro hahnaimo khe san khou kholma ri ou. Boro khe. Ami joto ro phai ye naiphai mai ou. Berai ni mai ou, jang boro khe sa, chámung rao dukan rao. Dei khe samphi tong ou brao. Kchang rao pai ni maimo. Ajang bo khe, Mtui para bo khe. Bo para khe. Bo pai tong brao khe. Bo skam rao khe. Bo khe te haphung. Bo khe. Nai di. Boro khe tong ou. Boro wo je brouh berai mchunaima phai berai phai di. Khe. Uaingsa rao tongthaoh mang kha. Borao khe berai nai rao se jang tei zaga ni pho si ya. Sa berai pai tong jang bai. Jang bai thanng nai phira no. Jang khe dala dala hala. Tong dala se jang la. Brao khe uaingsa rao. Pai tong nai brao khe. Khe ye betha tongthaoh ma nang phi tong ou ro zaga wo. Bai. गाँव का है भैया? गाँव का है? गाँव है त्रिपुरा, धर्मनगर। धर्मनगर से है ना? हाँ। अच्छा, पहली बार आया? नहीं, नहीं, हम लोग ये लेके 10-15 बार हो जाएगा। अच्छा, अच्छा। ये पूरा आप लोग का गाँव का आदमी है ये? हाँ, ये लोग अगरतला का है। अलग अलग? हाँ। अच्छा, अच्छा। Bangmun, Bangmun। Bangmun से थोड़ा क्रॉस करके लेफ्ट साइड में, हाँ, ये रूट है ना? हाँ, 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 उधर ही है। मिजोरम बॉर्डर है हमारा।